بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Нобэ екӏуэкӏыну дерсыр мыдрей дерс дызыхэтам емыщхьу дызыгуэр абыхэм дыхыхьэжакъым иджырикӏи. Зи гугъу тщӏынур цӏыхур нэхъыбэу зыщӏэупщӏэ, нэхъ зыгъэгузавэ зэщэрэ. Ауэдэ гуэр псом хуэмыдэу нэхъ щӏэупщӏэр диным хуемыджа, диныр и зэхэлъыкӏэ зымыщӏэ хуэдэ цӏыхухьэра. Ауэ мыдрей хуеджахэри щыщӏэупщӏэ щыӏэ мыбы мымащӏэу. Зи гугъу тщӏынур а щӏэныгъэлӏхэр зэтемыхуэу зы еплъыкӏэ зэмыщхь утыкум хьэ илъ диныр зыуэ щыщыткӏэ, Аллаху Тэхьэлам дей къыщикӏакӏэ, Къурӏэныр щызыкӏэ, Пейгъэмбарыр саллаллаху алейхи вассалам щызыкӏэ апхуэдиз зэтемыхуэныгъэ хьэ щыӏэ жаӏэу утыкум илъщ а упщӏэр. Итӏанэ дэ дауэ абы дызэрыхущытынур, хэт дызэдэӏуэнур, хэт жиӏэра къыхэтхынур? Мис абы и жэуап тщӏэн хуей. Илъ ауэдэ утыкум, илъщ, а, куэдыр къыщӏоупщӏэ абы цӏыхухэр. Мис абы и жэуапым уэ нэхъ зэгъэпэщауэ пхуэтыжын хуей. Псом хуэмыдэу иджысту нэхъ диным теухуауэ куэд зэхах хъуащи, зэмыщхьуи зэхах хъуа, зэдэӏуэныр ямыщӏэжу хъуа цӏыхухэр. Мис абы дауэ зэрыхущытын хуейр, ар утыкум къилъхьэн хуей зэпкърыхауэ. Аращи, щӏэныгъэлӏхэр зытемыхуэным, зэмыщхьу еплъыкӏэ къапсэлъыным щхьэусыгъуэ хуэхъухэр. Мис абы и гугъу тщӏын, ауэ ахэр зырызу зэпкърытхын ипэкӏэ къызэщӏиубыдэу зэтемыхуэныгъэ къыщӏэхъум и щхьэусыгъуищ, щхьэусыгъуищ щыӏэщ. Щӏэныгъэлӏхэм жаӏэри, мис ар къыхэдгъэщын. Япэрауэ, цӏыхухэр езыр я акъылкӏэ, я гупсысэкӏэкӏэ, я псэ зэхэлъыкӏэкӏэ зэщхьэкъым. Акъылкӏэ зэтехуэ. Мис абы къыхокӏ зэтемыхуэныгъэ ар зы. Етӏуанэрауэ, диным езым къыщыкӏуа, Къурӏэным къыщыкӏуэ текст, суннэм къыщыкӏуэхэр зэмыщхьу къыбгурыӏуэну ухуиту, зэмыщхьу еплъыкӏэ зыбжанэ къипхыфыну щытц ауэдэу. Щытӏэ? Щытц. Ещанэрауэ, ар зэрытха бзэри хьэрыпыбзэ. Хьэрыпыбзэм и закъуэм, сыт хуэдэ бзэми зы псалъэм мыхьэнэ зыбжанэ иӏэу щытц, псалъэ куэдӏей щыӏэ ауэдэ. Мис ара щхьэусыгъуэ нэхъыщхьэхэр. Ауэ къыхэгъэщын хуей занщӏэу, диным и лъабжьэм теухуауэ, лъабжьэшхуэхэм теухуауэ зыри зэтемыхуэныгъэ щыӏэкъым щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум. Зыгуэр щыӏэми, ар щӏэныгъэлӏхэм я зэхуакум дейкъым здэщыӏэр. Атӏэ мыщӏэныгъэлӏхэм и дей, щӏэныгъэлӏхэм хэмыбжэхэм и дей ауэдэ зэтемыхуэныгъэ здэщыӏэр. Армырауэ, Аллаху Тэхьэлам и закъуэныгъэм теухуауэ, Къурӏэныр абы и дей къызэрикӏам теухуауэ, Къурӏэныр иужьрей тхылъу зэрыщытыр, Пейгъэмбарыр алейхи ссалату уэссэламыр иужьрей пейгъэмбарыр зэрыщытыр, мис ауэдэ лъабжьэшхуэхэм теухуауэ нэгъуэщӏ зыри къэзыпсэлъа щыӏэкъым. Щыӏэу щытми, ар муслъымэным зыри хуимыӏуэхура абы. Мис абы теухуауэ зы хъыбар гуэр гъэщӏэгъуэну къэхъуауэ щыӏэ, ар къыбгурегъаӏуэ. Хъыбарыр хъыбарыжь адэ жыжьэ щыхъуа. Къыздэхъуар муслъымэнхэм я хъалифэ Аль-Маӏмун жери щыӏа. Зэхэфха абы и цӏэр Аль-Маӏмун. Ар икӏи пащтыхь унафэщӏ икӏи щӏэныгъи бгъэдэлъу ауэдэу щыта. Абы и дей къашауэ щыта чристэн диным техьа гуэр. Муслъымэн диным икӏыу чристэн диным техьа гуэр. Къашэ, къыщӏашэри еупщӏ Аль-Маӏмуныр, а цӏыхухъум. Сыт щӏэпхъуэжар уи диныр, жери. Муслъымэн диныр хыфӏэбдзэжа, чристэн диныр нэхъ къэпщта, жери еупщӏ. Ани дэ къыбгурыдгъэӏуэн дэ тщӏэр абы теухуауэ. Уэр икӏи пщӏэн дэ ди еплъыкӏэр абы теухуауэ, жери. Къегъэпсалъэ. Абы сыт жиӏэр мо чристэн хъуам? Ауэдиз зэтемыхуэныгъэу фи диным хэтыращ, жиӏа сэ щӏыхыфӏэздзэжар диныр. Ара жэуап кърита. А? Арати, Аль-Ма'муныр къопсалъэри, дэ ди диным зэтемыхуэныгъэ хэтыр тӏууэ бгуэш хъуну, жиӏа. Зыр сэ азэн къыщыджэкӏэ, азэн зэмылӏэужьыгъуэу иӏэщ къэджэкӏэ. Ара? Сыт хуэдэ щыӏэхэр? А? Закъуэ пщӏэр. Нтӏэ, нэгъуэщӏ зыгуэрым дей зыгуэр къэуву щытмэ, къаджэу къащӏэукӏынут. Ара? Мис ара ӏуэху. Азэн иӏэщ къэджэкӏэ зыбжанэ. Зэм щэхуу жыпӏэу, итӏанэ макъкӏэ жыпӏэжу. Е щэхуу жумыӏэу занщӏэу жыпӏэу укъаджэу. Ар зы мыкӏэ жэнэзым тэкбир хэт ар. Дапщэ хэтыр жэнэзым тэкбиру? Плӏы. Нэхъыби щыӏэ, ара? Тӏэ. Гьидми ауэдэ хэт зыбжанэ, ара? Абыкӏи зэтехуа. Мыкӏэ Къурӏэным еджэкӏэ зыбжанэ иӏэ, ара? Ари ара. Мис ахэр щыӏэщ, ауэ ар зэтемыхуэныгъэу щыткъым. Атӏэ хуитыныгъэращ, ани хуит къыпхуищӏура Аллахь Тэхьэлам. Моди пщӏэну хуитщ, мыдрей моди пщӏэну хуитщ жиӏэу хуит къыпхуищӏура, тынш къыпщищӏуращ. Ар зэтемыхуэныгъэу щыткъым. Псалъэм и хьэтыркӏэ азэныр а зэрыжысӏам ещхьу зы къэджэкӏэ къаджэу щытмэ, икъамэрэ нэгъуэщӏ зыгуэру къихьу щытмэ, мыдрейм хуэдэу къаджэ, адрейр игъэкъуаншэ. Мы фэраӏым абы зи гугъу ищӏыр. А? Къызыгурыӏуэхэра? Игъэкъуэншэнукъым. Мыдрейм ар игъэкъуэншэнукъым. Зыр зым хуэпсэлъэнукъым. Абы щхьэкӏэ. Ар зыр. Етӏуанэу зэтемыхуэныгъэу утыкум илъыр Къурӏэн е хьэдисыр къарыкӏхэм теухуауэ дызэрыщхьэщыкӏыращ. Хэт мыра мыбы къикӏыр, мыдрейм хьэуэ мыуэду къыбгурыӏуэ мэхъу, жиӏэщ. Ауэ псори зэгуроӏуэщ, ар Аллахь Тэхьэлам дей къызэрикӏамкӏэщ, е хьэдисыр бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм къызэрыбгъэдэкӏамкӏэщ. Ара нэхъапэщ. Ара щытмэ, жиӏа мы диным ущӏыщыщта, мы диным ущӏыщыщта арауэ щытмэ, ауэ уздэкӏуа динри, ауэ уздэкӏуа динми апхуэдэ щымыӏэу щытын хуейщ, жиӏа. Ауэ щыӏэкъым, жиӏа апхуэдэ. Ауэ уздэкӏуа нэхъ ӏеиж. Э? Чыристаным зэтемыхуэныгъэ яӏэ пщигъэгъупщэжын муслъымэн диным хэт чыристан зэтемыхуэныгъэ. Ауэ дэгъэпсу бзэ теухуауэ хьэрыпыбзэм ауэдэ къыщыхэкӏкӏэ нэгъуэщӏ бзэми къыхэкӏыну. Мыбы уикӏыу нэгъуэщӏыпӏэ ущыкӏуэкӏэ, нэгъуэщӏ бзэ ущыкӏуэкӏэ, зы псалъэм мыхьэнэ зыбжанэ къимыкӏыхыу щыӏэ бзэ гуэр дей укӏуэн хуей жиӏа, мис ар зепхьэн хуей. Ауэ ауэдэ мы дунейм тет. Аллахь Тэхьэлар хуейтэмэ, жи, Къурӏэныр икӏи мыкӏэ бегъымбарым саллаллаху алейхи ва сэллэм я псалъэхэр икӏи зы мыхьэнэ фӏэкӏа къимыкӏыу къригъэхыфынут, ар игъэпсэлъэфынут. Ауэ ауэдэу къыдитакъым, жи Аллахь Тэхьэлам, диныр. Дэ езым зыгуэр хэтлъхьэжын хуэмейуэ. Ани дэ ди акъылыр дгъэлэжьэжын хуэмейуэ ауэдэу къыдитакъым. Ауэдэу щытатэмэ, щӏэныгъэлӏ, щӏэныгъэншэ, нэхъыбэ къызыгурыӏуэ, нэхъ мащӏэ къызыгурыӏуэ, жиӏэу зэхидзынутэкъым цӏыхухэр. Псори зэхуэдэу щытынут. Ар зэрызэхидзыра цӏыхур зы зым щӏедэӏуэжри, пщӏэ зыхуащӏыжри икӏи. Мис ар дахэ цӏыкӏуу бгъэдилъхьа иужькӏэ къихьэжащ и диным ар икӏауэ жиӏэ. Ар зы щапхъэ, диным и лъабжьэм теухуауэ зэтемыхуэныгъэ зэрыщымыӏэр къыхэдгъэщын дыхуейуэра. Мыдрейуэ, мыдрей зэтемыхуэныгъэр щымыӏэнкӏэ ӏэмал иӏэ, зыпи пхуэхьынукъым, ар ауэдэу щытщ. Къэнэжыр абы уэ хущытыкӏэ тэмэм, екӏуэкӏыкӏэ тэмэм хуэбгъуэтын хуейуэра. Зы щӏэныгъэлӏ мыр иджысту псэу гуэр, абы и дей къэкӏуащ зыгуэр. Модиз мэзхьэбыр хьэ щыӏэ, псори хьэ зыуэ щымытрэ. Псори Къурӏэным, суннэм щхьэ дытемытрэ? Жери къоупщӏ. Арати, ауэ жыпӏэр, ауэ жыпӏэм Алыхьри хуейкъым, жысӏащ щӏэныгъэлӏ. Бегъымбарри саллаллаху алейхи вассалам хуейкъым, сахьабэхэри хуейкъым, мыдэкӏэ къыкӏэлъыкӏуахэри хуейкъым, акъылми къезэгъкъым, жысӏащ. Ауэ жыпӏэр. Ар дауэ? Жиӏэу къыщыщӏэупщӏэм, жесӏа мис модыр. Аллахь Тэхьэлам иджыри мы диныр муслъымэнхэм къаримыт ипэкӏэ ищӏэтащ хьэрыпхэм аль-къурӏ жыхуиӏэ псалъэр къызэрагъэсэбэпынур, мыхьэнитӏ иӏэу, тӏу къикӏыу аль-къурӏ псалъэм. Зэхэфха а псалъэр игъащӏэм? А? Нтӏэ, ищӏэт, жысӏащ. Нтӏэ, Аллахь Тэхьэлам ищӏэта Зейд ибн Сабит и цӏэу зы сахьаби зэрыщыӏэнур. Нэгъуэщӏуи Ибн Масуд, яни Абдуллах ибн Масуд и цӏэу нэгъуэщӏ зы сахьаби зэрыщыӏэнур. Зейдым аль-Къурӏым къикӏыр мыра, Ибн Масудым аль-Къурӏым къикӏыр мыращ жиӏэу зэрыжиӏэнур ищӏэтэӏэ, жи Аллахь Тэхьэлам. Ищӏэт жысӏащ. Нтӏэ ара пэтрэ итӏани а къурӏ псалъэхэр Къурӏэным къыхигъэуващ щӏэныгъэлӏ. Нэгъуэщӏ псалъэ къыхимыгъэуву. Мори мыри зытемыхуу зыгуэр кърамыхын хуэдэу. Ар зы. Ауэдэ къабзэщ хьэдисхэм я ӏуэхур икӏи. Аллахь Тэхьэлам хуейтэмэ, бегъымбарым саллаллаху алейхи вассалам и псалъэм нэгъуэщӏ зыри къыпхуимыхын хуэдэу зы жыӏэкӏэкӏэ жригъэӏэнкӏ. Ауэ жригъэӏакъым. Мыдкӏэ бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселам дунейм ехыжа иужькӏи сахьабэхэр зытемыхуу куэд жаӏэ. А? Щыӏэ еплъыкӏэ ӏэджи сахьабэхэр зэмыщхьу. Щыӏэщ, жысӏащ. Мыдкӏэ акъыл, цӏыху акъылхэр зытехуэрэ, псори зэуэ гупсысэ, зэхуэдэу гупсысэ. Жери еупщӏри, хьэуэ. Нтӏэ, щӏэмыгупсысэ сыт? Щхьэусыгъуэ иӏэ щӏэмыгупсысэ? Иӏэщ. Нтӏэ, ауэдэу щыщыткӏэ, мэзхьэбхэр псори зы пщӏыуэ, псори зым цӏыхур тепхуэну делагъэ икӏи гъуэщэныгъэщ, жысӏащ. Тэмэм? Пхуэщӏынукъым ауэдэу. Абы ар сщӏынщ жиӏэу зыгуэр иужь щихьам и дей къыщыщӏу сыт? Псори Къурӏэнымрэ суннэм тевгъэкӏ жызыӏэу утыкум къихьэхэм къащыщӏу сыт? А? Хэт ищӏэрэ? Щӏэӏэ? Къащыщӏыр а къихьахэм дэтхэнэ зыми мэзхьэб зырыз утыкум къралъхьэ. А? Мэзхьэбиплӏ щыӏамэ, дапщэ хъур? Щэ бжыгъэ мэхъу, мин бжыгъэ мэхъу. Мис ара къэхъур. Езы бегъымбарыр алейхи сэлату уэсселам дунейм щытетым щыгъуэ тыншу щыта а ӏуэхур. Зыгуэр зытемыхуэныгъэ къэхъумэ, упщӏэ зыгуэр зыгуэрым къыхэкӏыу щытмэ, кӏуэти, зыхуагъазэти, е езым жэуап къритт, е абы и щхьэжкӏэ къикӏыу Къурӏэным езым къыхэхуэт жэуапыр. Ара? Езы Къурӏэным моду къоупщӏмэ, моду ежеӏэ, моду къоупщӏмэ, моду ежеӏэ журэ хэт зэра? Ауэдэу щымыту щытми икӏи ауэдэу къримыгъажьэми, жэуап куэдӏей итщ Къурӏэным. Ар абы зэманым тыншу щыта, ауэ дунейм ехыжа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, мис абдей нэхъ гугъу хъуа ӏуэхур. А зытемыхуэныгъэ къыщыхъум и дей е зыгуэр къащыгурымыӏуэм и дей дауэ дызэрызэфӏахынур? Мис ар гугъу хъуа.